Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Цавӕр фарстатӕ тыхсын кӕнынц адӕмы, уый радзурдзыстӕм. Коронавирусы ныхмӕ республикӕйы цӕрджытӕ дарддӕр цӕуынц вакцинаци. Канд Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма дӕрддзӕф рӕтты дӕр. Низӕн хъӕуы аккаг ныхкъуырд раттын. Донивылды рӕстӕг адӕймаджы фервӕзын кӕнын, стӕй бынӕттон цӕрджыты ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй бахъахъхъӕнын. Цӕгат Ирыстоны ирвӕзынгӕнджытӕн сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фыццаг хатт фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Адӕммӕ ӕрмӕст хи фарстатӕ нӕй, фӕлӕ ма курынц, цӕмӕй районты сӕйраг уынгтӕ нывылгонд ӕрцӕуой. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта, цӕмӕй алы курдиатмӕ дӕр ӕргом здӕхт ӕрцӕуа. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Добрый день. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте. Присаживайтесь. Здравствуйте. Цӕгат Ирыстоны Уӕрӕсейы президенты исӕнуаты фыццаг хатт цӕрджытимӕ фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы ӕппӕт районты цӕрджытӕ дӕр. Иу иннӕйы фӕдыл, науӕд та къордгай хизынц исӕнуатмӕ. Сӕ фарстатӕ сты алыхуызон. Чи хи курдиатимӕ ӕрбацыд, кӕйдӕр та иннӕ горӕты дзӕбӕхгӕнӕн донмӕ квотӕ хъӕуы. Бирӕты та тыхсын кӕнынц ӕхсӕнадон фарстатӕ. Поздравляю вас с должностью. Спасибо. Вам успехов и Спасибо. Вот самое главное, да. это нам всем успехов. Ӕмбырд ацыд фӕткмӕ гӕсгӕ. Архайдтой дзы министрадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ районты сӕргълӕуджытӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕппӕт фарстатӕ аиуварс кӕнӕн ис хицауады уӕнгты ӕмгуыстады руаджы. Проблема, да, вот человека, конкретного человека. И от этой проблемы, чем быстрее мы ее решим, да, тем быстрее эта проблема у него отпадет. Афтӕмӕй Ногхъӕуы дыууӕ километры фӕзуат хъӕуы рухсдӕттӕн системӕйӕ сифтонг кӕнын. Цыколайы фӕндаг хъӕуы сцалцӕг кӕнын, къӕвдаты фӕстӕ йыл ацӕуӕнтӕ нӕй. Ахӕм уавӕр ма сӕвзӕрд Комгӕроны дӕр. Алагиры цӕрджытӕ та куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй горӕты сӕйраг уынгтӕй Црауырдӕм фӕндагыл фистӕгцӕуджытӕн фӕндаг нӕй. Должны уточнить, да, уточнить подтверждающие документы и объем помощи, который нужен. Сергей Меняйло байхъуыста се ппӕт курдиӕттӕм дӕр. Уый фӕстӕ бӕрнон адӕмӕн бабар кодта, цӕмӕй фарстатӕ аиуварс кӕнынӕн ӕмгъуыд снысан кӕной. Уыимӕ ма йӕ гӕххӕттыл дӕр фӕнысан кӕной. Я много сейчас там? Луж много? Не, сейчас там хорошее состояние дороги, но после дождей сразу оно как бы вымывает ее, и каждый раз приходится отсыпать ее. Надо как-то один раз решить этот вопрос, чтобы... Да, я понял. Алан, Алан Гурьянович, а кто отсыпает дорогу каждый раз? Ну, это, ну, я не не знаю. Хорошо, мы один раз разберемся. И решим, когда разберемся, решим этот вопрос. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг фембӕлды кӕронбӕттӕны раныхасы фӕнысан кодта, кӕд республикӕйы цӕрджыты фарстатӕ аиуварс кӕнынӕн программӕтӕ нӕй, уӕд спайда кӕнын хъӕуы иннӕ регионты фӕлтӕрддзинадӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Федор Сухарников, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Алагиры цӕрджытӕ дарддӕр цӕуынц вакцинаци коронавирусы ныхмӕ. Ныридӕгӕн вакцинӕ ГАМ ковид-вакӕй прививкӕ скодтой 1300 адӕймаджы. Вакцинӕйы размӕ уал пациенттӕ сӕ фӕндаг ракӕнынц терапевтыл, цӕмӕй сын сӕ физикон уавӕр сбӕрӕг кӕна. Вакцинӕ ма скӕныны аххосӕгтӕ сӕм куы нӕ разыны, уӕд сын скӕнынц прививкӕйы фыццаг хай. Дыккаг хай уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ скӕндзысты ӕртӕ къуырийы фӕстӕ. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скӕнӕн ис лӕвар, уыимӕ вакцинаци у барвӕндон. Адӕмӕй кӕнын хуыздӕрӕй скодтой. Тынг хорз у, алчидӕр хъуамӕ скӕна ӕмӕ йӕ зӕрдӕ йӕхимӕ ма ӕхсайа, уый афтӕ хуыздӕр у. Абон 14 апрелы Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ ӕртыккаг бакасты сфидар кодта бӕстӕйы иуӕй-иу закъонадон акттӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕтк. Баст сты паддзахадон ӕххуыс кӕмӕ хауы, уыцы кредитон бадзырдтӕм. Уыцы хъӕппӕрисыл сразы сты 394 депутаты. Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин куыд загъта, афтӕмӕй ног закъон рӕстмӕ сахаддзӕн ӕртӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллӕтты хъомылгӕнӕг бинонтыл. Цы 400 Фӕндзай мин сомы сын фыста паддзахад ипотекӕ сӕхгӕныны тыххӕй уыдонӕй спайда кӕныны гӕнӕнтӕ зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Сӕ фӕрцы, зӕгъӕм, фӕрогдӕргӕнӕн уыдзӕн арӕзтадон ипотекӕйы уаргъ кӕнӕ та ӕрдӕгарӕзт хӕдзар балхӕнын. Афтӕ ма сӕ баххӕст кӕнын ис цӕрӕнуӕтты арӕзтадон кооперативы хыгъды уӕнджы фыццаг фиддон. Уый бирӕсывӕллонджын бинонтӕн дзӕвгар ӕххуыс у, уымӕн ӕмӕ ӕрдӕгконд хӕдзар цӕттӕ фатерӕй асламдӕр у. Быронласӕг ног куыстуаты архайдӕн аргъ скодтой Ӕрыдоны цӕрджытӕ. Кусынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Алы уынгӕн дӕр ис йӕхи рад. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ раздӕр ацы хъуыддагимӕ уыд къуылымпыдзинӕдтӕ. Суанг ма-иу горӕты алы рӕтты сӕвзӕрд ӕнӕзакъон бырондӕттӕ. Ныртӕккӕ уавӕр куыд раивта ӕмӕ лӕггады аргъ цас у, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Рӕстӕг райсомы аст сахаты. Ацафон Ӕрыдоны цӕрджытӕ фехъусынц быронласӕг хӕдтулгӕйы уынӕр. Бырон ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ ласынц куыстуат Эра-йы кусджытӕ. Кусынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Алы уынгӕн дӕр ис йӕхи рад. Ног хӕдтулгӕ нӕм кӕй райдыдта цӕуын, уый мын ӕхсызгон у. Адӕймаджы бахъӕуы ӕрмӕстдӕр бырӕттӕ йӕ дуармӕ рахӕссын. Кусджытӕ сӕ сӕхӕдӕг сисынц ӕмӕ бавгӕнынц хӕдтулгӕмӕ. Куыстуат Эрӕйы хӕдтулгӕтӕ Ӕрыдонмӕ нырма ӕрмӕст цалдӕр къуыри цӕуынц, фӕлӕ йӕ цӕрджытӕ ныридӕгӕн бафиппайдтой, уавӕр хорзырдӕм кӕй аивта, уый. Бырон ласынц куыд хӕдзӕртты цурӕй, афтӕ дуканитӕ ӕмӕ ахуырадон уагдӕттӕй дӕр. Пять машин. Фондз хӕдтулгӕйы нӕм ис, фаг кӕнынц. Кӕд исты къуылымпыдзинӕдтыл сӕмбӕлӕм, уӕд нӕ разамындмӕ бадзурӕм ӕххуысмӕ. Уыдон фарста иуварс кӕнынц. Кусӕм къуырисӕрӕй сабатмӕ, куыд Ӕрыдоны, афтӕ районы хъӕуты дӕр. Ацы хъуыддаг Ӕрыдоны цӕрджыты рагӕй тыхсын кодта. Адӕм хъаст кодтой, горӕты къуымты ӕнӕзакъон бырондӕттӕ кӕй фӕзынд, уымӕй. Уыимӕ ма бирӕтӕ бырон ласыны лӕггӕдтӕн нӕ фыстой. Тариф у 38 сомы мӕймӕ иу адӕймагӕй. В основном у нас Горӕты хи хӕдзӕрттӕ фылдӕр ис. Къуыри иу хатт алы уынгыл дӕр ӕрзилы хӕдтулгӕ. Адӕм та йе рбацыдмӕ рахӕссынц ӕппаринаг дзӕкъултӕ. Кусджытӕ сӕ аласынц полигонмӕ. Куыстуат Эра лӕггад кӕны ӕппӕт районты цӕрджытӕн Мӕздӕджы районӕй фӕстӕмӕ. Ӕрӕджы сӕ хӕдтулгӕтӕм бафтыдтой цыппар, кусдзысты Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат-Ныгуылӕн районы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галина Григорян, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уарзондӕр ӕхсӕнадон бынатыл схъӕлӕс кӕнын ӕмӕ йӕ сцалцӕг кӕнын. Национ проект «Формирование комфортной городской среды», зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты ныр цӕрджытӕн сӕ бон у схъӕлӕс кӕнын, цавӕр ӕхсӕнадон бынат сӕ фӕнды саив кӕнын, ууыл. Акци у ӕппӕтуӕрӕсеон. Республикӕйы кусы алы районы дӕр ӕртӕ объектӕй сӕ бон у иу равзарын. Хъӕлӕс раттыны ӕмгъуыд райдайдзӕн 26 апрелы ӕмӕ ахӕсдзӕн 30 маймӕ. Рахизфарсы районы цӕрджытӕн цас ахадгӕ у ацы проект, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Беслӕны БМК-йы районы цӕрджытӕн ацы парк у сӕ уарзондӕр бынӕттӕй иу. Национ проект «Формирование комфортной городской среды»-йы фӕлгӕты ацы бынат сцалцӕг кӕнын къухы бафтдзӕн. Уыимӕ ма цӕрджытӕ сӕхӕдӕг хъуамӕ равзарой ӕхсӕнадон бынаты рацарӕзты проект ӕмӕ дизайн. Мы очень часто гуляем. Сывӕллонимӕ арӕх ацы парчы фервитӕм нӕ уӕгъд рӕстӕг. Мӕ сабибонтӕй нырма хъуыды кӕнын ацы бынат. Тынг уарзон мын у. Фӕнды мӕ, цӕмӕй аивгонд ӕрцӕуа. Мӕ цоты цотӕн зын вӕййы ам велосипедыл цӕуын. Ис нӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты номыл цыртдзӕвӕн дӕр. Тынг кадджын нын у. Мӕнмӕ гӕсгӕ ам алцыдӕр хъӕуы барӕсугъд кӕнын. Беслӕны цӕрджыты бон у ӕртӕ ӕхсӕнадон бынатӕй иу равзарын, уый фӕстӕ йӕ национ проектмӕ гӕсгӕ рацараздзысты. Уый сӕххӕстгӕнӕн та ис За стъӕлф город среда стъӕлф.ру-йы, зӕгъгӕ, онлайн-платформӕйы. Сӕ бон схъӕлӕс кӕнын сайты za.горсреда.ру. Сайтмӕ куы бацӕуай, уӕд дӕ системӕ йӕхӕдӕг дын бацамондзӕн, куыд дӕ схъӕлӕс кӕнын хъӕуы, уый. Равзардзынӕ дӕ регион, равзардзынӕ дӕ муниципалитет ӕмӕ ӕртӕ фӕлладуадзӕн бынаты дзы уыдзӕн, уыдонӕй искӕцы дӕ бон равзарын бауыдзӕн. Хъӕлӕс кӕн адӕмӕн сӕ бон суыдзӕни дыууын ӕхсӕзӕм апрелӕй ӕртынӕм маймӕ. Ӕмӕ куы равзарой ӕртӕ бынатӕй иу, уӕд та райдайдзысты ӕвзарын, цавӕр куыстытӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй бакӕной уыцы бынӕтты, уыдон. Национ проекты фӕлгӕты 2019 азы Беслӕны бындуронӕй райдыдтой цалцӕг кӕнын Хозиты Владимиры номыл аллейӕ. Сифтонг ӕй кодтой ног рухсдӕттӕн системӕйӕ, ногӕй баивтой асфальты уӕлцъар. Тагъд рӕстӕг та дзы фӕзындзысты бандӕттӕ ӕмӕ брондӕттӕ. Аллейӕйы алфамблай базилдзысты цъӕх фӕлыстмӕ дӕр. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Донивылды рӕстӕг адӕймаджы фервӕзын кӕнын, стӕй бынӕттон цӕрджыты ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕй бахъахъхъӕнын. Цӕгатирыстойнаг ирвӕзынгӕнджытӕ архайынц ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырты. Не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр уыдысты Алагиры районы. Ныхасы бар Гугкаты Иринӕйӕн. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ Ӕрыдон раивылд ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры аххосӕй бынӕттон цӕрӕг йӕ къах ныццавта, афтӕмӕй йын ӕдас ранмӕ рацӕуын нӕ бантыст. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй цӕттӕ сты баххуыс кӕнынмӕ, спайда кодтой сӕрмагонд бӕлӕгътӕй дымст бӕстимӕ, уымӕн ӕмӕ ӕнӕ ахӕм гарзӕй хӕххон уавӕрты кусӕн нӕй. Наша группа, она на Нӕ къорды архайджытӕ фӕлтӕрд сты ацы хъуыддаджы, ома адӕмы хӕххон цӕугӕдӕтты ивылдтыты ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг ирвӕзын кӕнын. Нӕ ахуыртӕ ацӕуынц сӕрды, науӕд та донивылдтыты рӕстӕджы агъоммӕ, апрелӕй маймӕ. Хъыгдард цы нӕлгоймаг баййӕфта, уый сӕвӕрдтой бӕлӕгъы, доны былтӕ сӕм ӕвӕстиатӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕвирхъау цауты медицинӕйы дохтыртӕ. Ӕппӕт службӕтӕ дӕр кусынц иумӕйаг нысаныл архайгӕйӕ адӕймаджы цард бахъахъхъӕнын. Уӕдмӕ нӕлгоймаг дӕр медицинон ӕркасты фӕстӕ ӕрвыст ӕрцыд рынчындонмӕ. Ахуырты дыккаг хай та цӕугӕдоны былгӕрон фидар кӕнынц сӕрмагонд быруйӕ. Уӕвгӕ Цӕгат Ирыстон нымад у донивылдтытӕй тӕссаг кӕм у, ахӕм регионыл. Уавӕрыл сахады мит тайыны хъуыддаг уӕдӕ цас рауара, уый бӕрц дӕр, стӕй хӕхты цъититӕ куыд тайдзысты, уый дӕр. Былгӕрӕттӕ фидар кӕныны хъуыддаг та бахъахъхъӕндзӕн фӕндӕгтӕ ӕмӕ цӕрджыты хӕдзӕрттӕ ӕвирхъау цауы фӕстиуджытӕй. В ходе учения задействованы. Ахуырты архайынц территориалон ирвӕзынгӕнджытимӕ иумӕ мидхъуыддӕгты, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрадты минӕвӕрттӕ, уыимӕ ма муниципалон скондтӕ дӕр. Ахӕм ахуыртӕ арӕзт ӕрцӕуынц ӕрвылаз. Се руаджы ирвӕзынгӕнджытӕ сӕ тыхтӕ бавзарынц ӕмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг архайынмӕ. Цы аиппытӕ рабӕрӕг вӕййы сӕ архайды, уыдоныл дӕр ӕнӕмӕнгӕй бакусынц. Райсом та ахуырты фӕстаг бон ирвӕзынгӕнджытӕ архайдзысты ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ иуварс кӕныныл. Гукаты Ирина, Дзапарты Георги, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сауджын Иасон Мамацевы хӕдзар йӕхи цӕстӕй ничиуал фендзӕн. Ӕнӕзакъонӕй акалдтой ацы аз февралы. Афтӕмӕй та бӕстыхай уыдис цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны комитеты номхыгъды. Рагӕй дӕр хӕдзар ахӕсгӕ уыд культурон бынтӕм. Уӕвгӕ йӕм дӕргъвӕтин рӕстӕг йӕ хъус даргӕ дӕр ничи кодта, фӕлӕ ныр йӕ пырхӕнтӕ дӕр сдзырддаг сты. Кӕимӕ цӕй аххосӕй ныззылд хӕдзарӕн йӕ бындур, уый ныртӕккӕ иртасынц прокуратурӕйы. Фылдӕр базонынмӕ бынатмӕ ацыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Агуыридурты пырхытӕ, ӕндӕр арӕзтадон бырон, ӕрмӕстдӕр ма уый баззад дыууӕуӕладзыгон нывӕфтыд бӕстыхайӕ. Ацы ран ма ӕрӕджы дӕр лӕууыд протоиерей Ясон Мамацевы хӕдзар. Мӕнӕ ахӕм уыд, цалынмӕ йӕ нӕ фехӕлдтой, уӕдмӕ. Афтӕмӕй та уыдис, стыр культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы цыртдзӕвӕнты номхыгъды. Ясон Мамацев кодта рухстауӕн куыст, йӕ хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕуы куыста чырыстон диныл ӕфтыд ӕхсӕнад. Сӕрдыгон-иу горӕты ӕнтӕфӕй сауджын йӕхи ацы хӕдзармӕ райста. Ныр бӕстыхайӕн йе ддаг бакаст ӕмӕ йӕ аив къултӕ фенӕн ис ӕрмӕстдӕр хуызистытыл. Дӕргъвӕтин рӕстӕгмӕ бӕстыхай алкӕмӕй дӕр айрох. Фӕлӕ 12 февралы культурон нысаниуӕгимӕ цыртдзӕвӕнты хъахъхъӕнӕг комитетмӕ бадзырдӕуыд, чидӕр дам ӕй халы, зӕгъгӕ. Цы зӕххыл лӕууыд, уый хицауӕй уӕззау техникӕйы фӕрцы базгъӕлӕнтӕ кодта. Мы с сотрудниками Нӕ кусджытӕ бынатмӕ атындзыдтой ӕмӕ нӕм адӕм цы хабары тыххӕй фехъусын кодтой, уый сӕхӕдӕг федтой. Ӕцӕгӕйдӕр, ӕбӕрӕг чидӕртӕ хӕдзар пырх кодтой. Мах сӕ уӕлхъус кӕй алӕууыдыстӕм, уый дӕр сӕ нӕ баурӕдта. Арӕзтадон техникӕ дзы бирӕ уыд, ӕддӕмӕ ластой бӕстыхайы пырхӕнтӕ. Ахӕм хъуыддаг фенгӕйӕ, комитеты кусджытӕ батагъд кодтой барадхъахъхъӕнджытӕм. Фӕсидтысты сӕм, цӕмӕй халджыты куыстӕн йӕ закъонадон бындур раиртасой. Цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕнджытӕ курдиат балӕвӕрдтой прокуратурӕмӕ дӕр, уыдон рахастой сӕхи хатдзӕгтӕ. Установлено, что в 2000 Сбӕрӕг кодтам, комитет протоиерейы хӕдзар паддзахадон ӕгъдауӕй хъахъхъӕнын 2017 азы кӕй райдыдта. Фӕлӕ цы зӕххыл лӕууыд, уымӕн йӕ хицауы сбӕрӕг кӕнынӕн, стӕй хӕдзарӕн йӕхи хицау раиртасынӕн дӕр ницы куыст кодтой. Нӕ йын сарӕзтой историкон-культурон иртӕстытӕ дӕр, цӕмӕй йӕ ахӕм объектты сӕрмагонд номхыгъдмӕ бахӕссӕн уа. Уӕвгӕ фарон июны комитеты минӕвӕрттӕ хӕдзары уавӕр сбӕрӕг кӕнынмӕ уыдысты, фӕлӕ дзы уӕд ницы аиппытӕ раиртӕстой. Цы зонӕм, уыдӕттӕ сты, закъонадон бындур кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕнӕхсыст митӕ. Уыдоны тыххӕй историон цыртдзӕвӕн фехӕлдтой. Афтӕ нӕм кӕсы, ӕмӕ дзуапдӕттӕг комитет йӕ хӕстӕ фаг бӕрнонӕй не ххӕст кодта, цӕмӕй рагон хӕдзар культурон бынты номхыгъды уа. Иртӕстыты фӕстӕ кусӕндоны сӕрдарӕн уый тыххӕй фехъусын кодта, афтӕ бӕстыхай цы зӕххыл уыд, уый хицауӕн дӕр. Сӕ дыууӕ дӕр хъуамӕ федералон закъӕттӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уыцы митӕ аиуварс кӕной, цалынмӕ хъуыддаг ӕвзарӕм, уӕдмӕ. Йӕ хатдзӕгтӕ хӕсдзӕн Дзӕуджыхъӕуы Фӕстерчы прокуратурӕ дӕр, процессуалон иртӕстытӕ кӕмӕн бабар кодтой, уыдон. Хуасдзауты Алинӕ, Хъуылаты Юрий, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕвзонг, фӕлӕ йӕ дӕсныйадмӕ арӕхстджын, афтӕ зӕгъӕн ис нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтарӕй. 14 азы кӕуыл цӕуы, уыцы Къарджиаты Дианӕ фӕуӕлахиз Молодые профессионалы, зӕгъгӕ, регионалон чемпионаты. Йӕ курдиатӕн ын аргъ чи кодта, уыдоны дисы бафтыдта йӕ арӕхстдзинадӕй. Сӕ цуры сын ӕрӕвӕрдта адджын гуылтӕ ӕмӕ, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам дзы ерысты кӕронмӕ иу дӕр нал аззад. Ӕрыгон дӕсныимӕ фембӕлдысты нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. 14-аздзыд кондитер Къарджиаты Дианӕ хорз зоны, адджинаг куыд скӕнын хъӕуы, цӕмӕй хӕрзад ӕмӕ рӕсугъд рауайа, уый. 10 азы йыл куы цыд, уӕд йӕ мадӕй ракуырдта, цӕмӕй йӕ лауызтӕ скӕнын бауадза. Бафӕлвӕрдта, рауади йын ӕмӕ чызг фӕныфсджын. Ныр сӕхимӕ алы бӕрӕгбонмӕ дӕр адджинӕгтӕ йӕхӕдӕг фыцы. Алы хатт ын нӕ рауайынц, фӕлӕ уый тыххӕй йӕхимӕ хъусыныл нӕ фӕвӕййы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕлварӕнты руаджы йӕ фӕлтӕрддзинад дӕр фылдӕр кӕны. Готовила, вроде как все Алы бон дӕр фӕлвӕрдтон ног адджинаг скӕнын, алы хатт-иу нӕ рауадысты. Ӕрӕджы дӕр гуылтӕ фыхтон ног рецептмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ мӕ хуыссӕ нӕ фӕрӕстмӕ. Бафӕлвӕрдтон ногӕй, ӕндӕр ӕнхъизӕнӕй спайда кӕнгӕйӕ, мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ уӕд хъуыддаг дзӕвгар фӕхуыздӕр. Февралы Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг сси регионалон чемпионат «Молодые профессионалы»-йы уӕлахиздзау. Адджинӕгтӕ кӕнынӕй нымад ӕрцыд хуыздӕрыл. Хъуыди денджызимӕ баст фӕлгонцтӕ равдисын. Домӕнтӕ сӕххӕст кодта ӕнӕаиппӕй. Сарӕзта доны чызджыты сурӕттӕ дӕр. Ӕнцон хӕслӕвӕрд нӕу, фӕлӕ ӕрыгон кондитерӕн йӕ къухы бафтыд. Меня учила делать мама эти фигурки, она ездила. Ацы куклатӕ аразынмӕ мӕ мад сахуыр кодта, хӕрынӕн бӕззынц. Фыццаг бакастӕй зын кӕнӕн сты, фӕлӕ уый афтӕ нӕу, куы фӕцалх уай, уӕд ӕнцон у. Дианӕ хӕринаг кӕнынмӕ зӕрдӕргъӕвд у, зӕгъгӕ, уый йӕ мад рагӕй бамбӕрста. Чызг ма уӕд хӕрз чысыл уыд. Сылгоймаг йӕхӕдӕг дӕр кондитер у, чемпионатмӕ сӕхи иумӕ цӕттӕ кодтой. Ерманӕн ис цыппар сывӕллоны. Мӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕрмӕстдӕр Дианӕйӕн уайы хӕринаг скӕнын. Цыфӕнды уӕд, торт дӕр уӕд, дзидза сфыцын дӕр уӕд, ну, арӕхсын. Афтӕ дӕр вӕййы, мӕ хӕринаг нӕ бинонтӕн иуылдӕр сбаддзысты, ӕрцӕттӕ кӕндзӕн. Мах сбадӕм тынг дзӕбӕх адджынӕй бахӕрӕм йӕ хӕринаг. Дианӕ йӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдыста национ ерысты ӕвзарӕн къӕпхӕны дӕр. Ацыди цыппӕрӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм апрелмӕ Сургуты. Ӕппӕтуӕрӕсейӕ дзы уыд ӕрмӕст 10 архайӕджы. Чызг ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕртынӕм апрельмӕ. Хатдзӕгтӕ уӕд скӕндзысты. Хуыздӕртӕ рацӕудзысты финалмӕ. Ӕрыгон кондитер йӕ зӕрдӕ дары, уырдӕм дӕр кӕй абалц кӕндзӕн, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы чиныгдоны уыд Гӕцойты Аннӕйы ӕмдзӕвгӕты ӕртыккаг ӕмбырдгонды презентаци. Кадджын мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты ӕхсӕнадон архайджытӕ, фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Скъоладзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, акодтой зарджытӕ. Аннӕйы циныл мах дӕр бацин кодтам. Хӕхты сыгъдӕгдзинад, дидинджыты адджын тӕф ӕмӕ цӕугӕдӕттӕ райгуырын кодтой Гӕцойты Аннӕйы зӕрдӕйы алӕмӕты рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Зӕрдӕйы арф къуымты сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнынӕн Гӕцойты Аннӕйӕн ахъаз у йӕ хорз зӕрдӕйы ахаст, йӕ арф хъуыдытӕ ӕргом кӕны сабибонтӕй. Кӕд ма мыййаг нӕ уарзты фӕзы бадыс, Кӕд ма мыййаг ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсыс, Кӕд ма мыййаг мӕн фенынмӕ фӕбӕллыс, Кӕд ма мыййаг нӕ доны был лӕууыс. Йе мдзӕвгӕты ис уарзондзинад, йе мдзӕвгӕты ис ирон адӕймаджы миниуджытӕ. Уый тыххӕй цӕмӕн афтӕ фӕкӕсын ӕмӕ мӕхи нымӕр фӕхъуыды кӕнын, цы рӕсугъд сты, цы аив дзырд кӕны, цы аив вдисы йӕ зӕрдӕйы хъуыдытӕ. Дзӕуджыхъӕуы чиныджы хӕдзары поэтессӕйӕн уыд йе мдзӕвгӕты радон ӕмбырдгонды презентаци. Уазӕгуаты йӕм ӕрбацыдысты ирон ӕмӕ уырыссаг аив дзырдӕн аргъ чи кӕны, уыцы адӕм. Мыхуыр кӕнгӕйӕ арӕхстджынӕй спайда кодта куыд уырыссаг, афтӕ ирон ӕвзагӕй дӕр. Суадон зӕххы бынӕй куыд срӕмудзы, Анетӕмӕ дӕр афтӕ кӕцӕйдӕр цӕуынц ӕм уыцы ныхӕстӕ ӕмӕ сӕ сыгъдӕг сыфыл ныффыссы. Куы мын загъта, зӕгъгӕ, афтӕ нӕм ис, ис ӕм фӕнд ӕмбырдгонд саразынмӕ, уӕд мах Хуытъиаты Зояимӕ сразы стӕм ӕмӕ йыл бакуыстам ацы чиныгыл ӕмӕ йӕ рауагътам цыбыр рӕстӕгмӕ. Ӕмӕ куыд федтат, афтӕмӕй мӕнӕ у тынг аив, хӕрзаив чиныг, дыууӕ ӕвзагыл фыст кӕй ӕрцыдис, уымӕй та бирӕ чиныг ахадындзинад уыдзӕнис уӕрӕхдӕр. Поэзи уарзджытӕн Гоцойты Аннӕ ӕнӕзонгӕ нӕу. Йӕ уацмыстыл зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ композитортӕ сарӕзтой зӕрдӕмӕдзӕугӕ музыкалон уацмыстӕ. Уый та хуымӕтӕджы нӕ, фыссӕг аивадӕн лӕггад кӕны сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Йе мдзӕвгӕтӕ ис хъуыды, лирикӕ, патриотикӕ. Фысджыты цӕдисмӕ дӕр ӕй куы райсиккой, нӕ Ирыстон поэттӕ ӕмӕ хомӕй Ирыстоны поэттӕ дӕлдӕр нӕ фӕуыдзысты, фӕлӕ уӕлдӕр фӕуыдзысты. Ӕгъдау, ирондзинад, фарн, уарзондзинад ӕмӕ ма царды бирӕ ахсджиаг цаутӕ сты Гоцойты Аннӕйы ӕмдзӕвгӕты сӕйраг фӕзилӕнтӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зоны, поэты курдиаты ахорӕнтӕй пайда кӕнын куыд райдыдта, уый. Мӕнӕ сбадон ӕмӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕнон, уый дӕр нӕ зонын. Фыссын йӕхӕдӕг ӕрцӕуы кӕцӕйдӕр цыдӕр куы ныхас, куы ӕнӕхъӕн хъуыдиад, ӕмӕ афтӕмӕй райгуыры дзы. Стӕй мӕнӕ сбадон ӕмӕ цалдӕр боны фыссон, афтӕ дӕр нӕ. Ис мын тынг бирӕ ӕмгӕрттӕ, хӕлӕрттӕ, кӕцытӕ мӕ фарсмӕ цӕуынц, мӕ мын уыдон ныфс дӕттынц, хъару мын дӕттынц. Мӕнӕ куы фенын цыдӕр хорздзинад, уӕд мӕ зӕрдӕйы хорз ӕнкъарӕнтӕ вӕййы ӕмӕ ныффыссын цыдӕр рӕсугъд, цыдӕр дзӕбӕх. Хъыг куы фенын, уӕд уыцы хъыг дӕр рацӕуы мӕ зӕрдӕйӕ тынг уӕззауӕй. Аннӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыныл сӕрмагондӕй никуы ахуыр кодта. Ӕртыккаг чиныджы рауагъдыл цӕуы дыууӕ къуырийы, фӕлӕ ныридӕгӕн ӕгӕрон курдиаты хицауӕн сфӕлдыстадон къӕбицы ис ног уацмыстӕ. Зӕрдӕ дарӕм, Аннӕ чиныгкӕсджыты та ногӕй кӕй сцыбӕл кӕндзӕн иу сыф иннӕйы фӕдыл цымыдисӕй фӕлдахынмӕ, уымӕй. Брытъиаты Феликс, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.